şöyle oyal sarısı. Yerimde karşaday keşkin taygız. Olaydı batırağınız babası. Tanır kap karaymız biz. Oha, dostka dal jalbağa dal. Oha, şuak tanıp tanına dal. Bizden şibe, kışta mahta. Bizden şibek, babamday ruhta soğa jürek. Dostum, beni ötüp etsem bol ama? Bolat. Aa, şirkin, netken taza ova edi. Kocayın, biz ova jutalmayımız, oy. Köp söyleme, kim aytı ova jutalmayımızdı? Älgi kütüp alatındar qayda? Kocayın, ülken kocayın havarlasıp jatır. Baseke, amansız ba? Dere bolğan jaytı bayanda. Baseke, bul bulay goy. Tilingdi jutıp koydun ba? Bayanda deyim sağan. Baseke, bizdiñ zavutta biru oyran salıptı. Kul temirdiñ bärin qıratıp, aspaptardı kül talqan etip. Solay ma? Onda sağan onu tabu üşün 3 saat berem. Tappasan temir balıktatın kazanga salıp jiberem. Uqtın ba? Aha. Dere tabındar, ne qarap tursındar? Tez onu tavıp kelindar. Таптым басеке, таптым басеке, таптым басеке. Адам баласы? Сен бе бізге кедергі жасап жүрген? Сыра бұл ерекше қасиетке ие болса керек. Әйтпесе біздің роботтарға ешкімнің күші жетпейді. Маған мына адам баласын жылдам тауып әкеліңдер. Шығарма, көрдің бе? Бізді іздеп жүр. Маған мына ғарыш кемесі керек. Оған қалай жетсем екен, а? Сәлем. Менің атым Батыр Робот. Мен қожайынға хабар әкелдім. Seni burun bir yerden körgen siyaqtımın. Men barlıq yerde jürem. Menin adım Batır Robot. Meni bäri tanıyt. Endişe öte ber. Rahmet sağan Jıltır Robot. Kostümün adem eken. Rahmet. Özim tañdap alğanmın. Ay, mäsağan, mäsağan. Al sazayındı. Endi men jegem. Эй, сен мында қайдан тап болдың? Сені кім кіргізді? О?
Әй, кеспедейм оған. Қазы бірденесіне тиіп кетсең, басымыз бәлеге қалады. Өзің бір мазасыз екенсің. Айттым ғой, бұл саған ойыншық емес деп. Кімсің өзі? А, роботқа ұқсайсың. Бірақ басқа бірденесің. Ол менің досым Тони. А, сен біз деген қыз емессің бе? Сен мұнда қайдан тап болдың? Маңызды емес. Жаныңның барында беріл. Әйтпесе, күлпашаңды шығарам. Барлық адамзатты сендер уладыңдар. Маған құпияңды айт. Не ойлағандарың бар? Жазаңды бермей тұрғанда жылдам айт. Жарайды онда. Бәрін айтып берейін саған. Оның бәрін істеген мен емес. Менің қожайыным ғой. Оның қолынан бәрі келеді. Сол ғана тоқтата алады. Ендеше, мені сол қожайының апарасың. Сенің күшің оған жетпейді ғой. Ұстаңдар! Мәс саған! Қарындар бұлай. Мәссаған. Ашуыма тидің. Ол тым күшті екен, қайтсем екен, а? Мүмкін? Таптым. Біз үш алмаймыз. Жол картамыз істен шықты. Олай болса, жолды бізге өзің көрсетесің. Әйтпесе, сенің өзіңді істен шығарып тастайым. Келісесің бе? Ал, ендеше дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Ендеше, кеттік. Сәулелі ойыл салысып Мейірімді қаршадай кешкен тайғыз Олдайды батыраңыз бабасы Таңыр қап қарайын